أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Waxini o da kuɲo o da xanta. Kuɲinden dangiyen palle, a do xantande. O di du saga katta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala be a gidi hadama taga, a gidi kalle taga. A gidi adama la jarabi ti kalleya. A giti kullu nafsin za'iqatul mauti, yonkinte su. Allah gedi fofo taga yonki ɲagayi, a su ma su gedi ke kalle xaraxame xaxacentamu. Kalle feti ku fi kurumbayi de, n terin kandano. Kalle feti fi kurumbayi de. Kalle ni fi xaseya yi, kota su kalle ɲana. Kalle ɲana kota su, soxoba lelle, an ŋa muku nanti kalle ɲa, ma gana sigan polla xenga kota biyani. An na xeren xere kati duwa. Ken palle, ke kalle du kota su. N terin kandano, kalle ni fo ayi, Allah subhanahu wa ta'ala, a di kalle xiri musiba. Kalle xore ɲande. Kalle lamane fede. Fa asabatkum musibatul mauti. Kalle musiba gana hakita. A di kalle xiri yere musiba. N terin kandano, o yi duwanga kara furundanga. O yi duwanga o gida ɲugon bonnenga jonkuna Mamadou Jabira. O yi duwanga Gusela suda. O yi duwanga Leya suda. O yi duwanga terin kandano ncudanga. Kalle ni ferdeli ɲa, Allah gana ne maɲanga danga. O yi duwanga o kawu do faba danga Segali Gay Jallo. O yi duwanga o faba bonnenga Ba Segali Jallo. Alhamdulillah, o da Allah tiga, o faba da Allah tiga. Kalle bure fede. Hada magana bire an kallaya. Li kulli nafsin ajal. Sere su ga du waxati a nan dangana. O yi duwanga o waxi yaxaren danga, o yi duwanga Gambia muman danga. A yugonda yaxare, aliminen da xirise, o mi mungu do sere. A do terin kandano, Habini Maga. Gambia, o duwanga da waxi yaxare ɲani. O da ɲimme tu sitikiya kamma. Alhamdulillah, waxa xunte do a ga linke waxa xuyde. Allah be godo ko fuduno, Allah ɲagana gano ko fu jannatul firdausil ala. O yi duwanga jagili sudanga, yugondo yaxare leminen do xirise, o gira ɲugon patiyenga Dembarasi Jaguraga. A do waxi yaxare, o duwanga danga, nanto di kalle mugo do suno mugo. O su suno, o xana, a do waxi yaxare, Ɲame Jaguraga, nanto i duwanga danga. Gira ɲugon patiyenga Dembarasi Jaguraga, o yi duwanga danga. O yi duwanga jagili yugonda a yaxaren cuda leminen do xirise. O su suno. Xa kalle ni kalle ɲayi. Laydu ɲani. Hadama reme da Allah naxanga. Hadama mi barariyenga, hadama lanti balla degenga. Sere su xa ga do anda nga xati ɲani, waxati ke gana ri kota su an telleya. Ferdeli ɲani, wajibi ɲani. Kebe gi muro maxa tannu, o na kalle kane taxu. Hadama reme kebe gi mura maxa, an na kalle kane taxu. Ken pale kalle riniya de, anti bantene. O murna Allah maxa subhanahu wa ta'ala ga no gollun curondi kati ke kalle kota ŋa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri hadisa ŋa. A ti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a ri yogoni wori ga soyini. A ti, "أكثروا من ذكر هاذم اللذات." Xa ri kalle daga lungu ɲamanda, xa da konŋen gobondi. Kalle ɲa lini a ga daga mencu ɲamana, a ga lunŋencu ɲamana, a ga fofo su ɲamana, hadama da ŋa duna noxon ŋa. Kalle bure ɲande, n terin kandano kalle nefe. Hadamarenme ga na kara. Hadamarenme ga na kara, انقطع عنه عمله. Gollun cu sigi. An ga golle be ɲini a ga nafana, konu gollu sure ɲa xumena, Alla ga no gollun curondi. Kalle me bane, dimin na fede, xo an nan daga kane, an nan maxa ɲi kane sirengeni, ke ɲa dimin nan nan xoro, kalle ke toxende, kane an ga na fo sire ɲi du kane, a na mungundi do kalle toxen ŋa. Kallen toxen payi, kalle wose diminayi, kalle wose sunoyi, kalle wose memeyi. An na daga xadi, an taxa rini, an taxa fisire ɲini du kane, ke ɲa bureni. Fisiru ku gilli minne, i kitene minne, i gilli dunayi. Fisiru ku, o di gilli dunayi. Gol suru ku, o ni deberini dunayi, o ni surondini duna, gollu ku surono yere ya. Xa nanti kara falla i surono, ayi kempe, an ni surondini dunayi. An ga na surondi duna kara falle, a nan nafa. Xorono naxanen citi de. N terin kada. Hadamarenme nan di surondi na moxo surondi nanti kalle meli kariniya. A garini waxati su sere suntutu. Seydina Ali ti, a ti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, sahaba yugo do yonki nga me a daga siga yimmun ŋa. Alla di faran boga do kalle melika naxa ŋa, a ti kalle melika da ŋa, a ti hinne n sahaba ke ya, an na tu mumini ɲa ni. A ti Muhammadu ɲaxali de, an na ti n ga na mumini su yonkin bagandini, n ŋinne ne ya, n ga yurumandi ne, yurumandi su xenpa. A ti xa Muhammadu, n kuna talla, n ga na hadamarenme yonkin bagandi waxati be. N ga na muga kore nga xaruno, a yaxarun ga lu kene, a remmun ga lu kene, gira ɲaxarun ga wunu, saxeni ga wunu, xanani ga wunu, tuwallemon ga wunu, nati, mane xaro, lu ke xanneni ke, mane xaru xanneni ke, wuyen ga du, mane ɲa. Xana tu nanto kuma toɲo de. O ma toɲo, o meri kota ke xa kane, Alla giri kota be ke, kota ko be sabara ke ɲanti me, kota ke ɲanti me, o gira yonkin bagandi. Rokuto ke xa, o ma rokuto ke sama de, a rokuto ke gi timme ano giri. Xana tu nanti ke yonkin ba ke yangonto kudangane, o kuni ɲameri ndano ayi. Allah subhanahu wa ta'ala ɲameri na ya maxa. A gono wara golle so o ni ke ɲa demi, deberini. Xa hagana dunŋe ta Alla rokuto ke, hagana ke lu ke wara, do ke xaru ke wara. Hana tu nanti baraje ɲana hadangeni, tume ɲani fure ke danga. Xa hagana butu Alla wure, nanti birimanda Alla di ke ɲa, ke ɲana hadanga. Yango yayi, a do jelegiye. Xa hana tu xadi, ke feti gemme fana ye o da hadanga gemme legere xa fe. O ri ɲa xadi de. Na toxo ha kumbeni ga lu kene baranga. Haga harun barana, baranga, haga wunu baranga, haga tel, haga rini, haga sefene. Munda ha bane bane su ya xo ŋeɲa naxatu. Ngi sage katayi. Fal hazaru, fal hazaru. Xa du korosi de. Xa du korosi de. Xana tu serente du. Yonkinte sutudu duna noxo ke ɲiɲe ke kamma. Nke kalle melika ganta yo sengu gana tani kerege kiyen noxo. Mingedi be suwori. Sadan kota ke garen minge dan guga de. Ke xisa akhrajahu Tabrani fil Kabiri. Tabrani a yani ke hadise safa. Ke ɲana hadamarenmu. O na tu nanti ke kalle yonkin bakken xote ɲande. Yonkin bakken xote ɲani Umar radiyallahu anhu. A ti Kabu danga ya Kabu, a ti kalle maxan kuto danga. A ti Umaru na konanda kalle ni xo sasi tinŋe ɲa. Kabu ti Seydina Umar da ŋa, tan na tu kalle noxo sasi tiŋe ɲa. A ga sikki hadamarenmen noxon ŋa. A ti sasi kinge sugadu, a ri hadamarenmen lagana, a ga boxoni noxon ŋa, ti senben ŋa. A ga na i bakka, a ga boxone bakka noxon ŋa, a ga noxu lemmen boxono, a ga hadamarenmen peten kutunu, a ga ɲimun kutunu, a ga farankillun kutunu. A ga kebe toxono, a di ken toxono, sase be ga toxono, ken nan cufa kebe ga bakka, ga bakka. Kallen nan toxinta. Allahu akbar. Allahu akbar. Tuwana yugo ti fini sikki wona haqilanten nan xawa simmene do kumbaten ŋa. فناء الدنيا وتسرم أهوالها. An na duna ɲemeyen payi, a do duna alhalani ŋa yillene moxo be, en terin kandano, xadi duna fayilen kide duna ga moxo be. Be su ni sare moxon payi, an gi sare waxati be, an gi xoro jama be noxon ŋa, an gi leminaxun deberi, saxeni do fabeni naxa ŋa, an gi ɲan konpe noxo, an gi ɲan bire noxo, an gi ɲi kiya be noxon ŋa, an gi ɲi debe be noxon ŋa, na debe ki guga sirinŋa de, an ga na daga kara. An gi ɲi soro be ni noxon ŋa, i fayi. An ni muru. Sela an ga na tamuɲu na, an ɲi ni tampille daga, an ga na tampille ɲa, an ɲi tannaxate daga. Kebe gedi kuncan kundanŋa, a ri nan xayya de. Kanin noxon payi, baran payan tugunne an ŋa ɲi sangana boro be, degi fayi de boro kugi yille moxo be. Ke wo sa hadama da kawande. An joto ɲiriga, an do kubeni gi sanga do me yiriga de, ma su timmante ɲani. An ma ni yiriga, an paba ni yiriga, an mama ni yiriga, an kisima ni yiriga, an xoxo ni yiriga. An ga kabe noxon ŋa, a jama ɲiriga de. Xo an da ŋa sere banen begiya. Ke wusa hadama da kawande. Ke de hadama baga. Ke yanu kumpanŋa, ke yanu kulumunŋa. A tanna kalle simma. An na duna alhalan pay, musiba ni be ga duna, xoto be ni ga duna, juwandu be ni ga duna, duna juwandu ŋa nte ɲimene. An na wi jomuya. An ta kira jomuya. An na kira jomuya. An ta wi jomuya. Xibari sirenti mugini. Butun xason payi, sunnun payi, diminanin payi, toxun payi o girono meya. O ga me wuyindini. O ga me lebun. O ga me toxo falle o ga murunu. O ga deberunŋa. O ga kortunŋa. O ga goli buren damben cuwa. Xadi fayi tanu. Alhamdulillah. Allah gana haqile sere kinoy. Hatimul Asami rahimahullahu ta'ala, a ti manne, a ti fini naxati wono, sere sunti kulluŋeyen tu, ma soro naxati. Yuxa se ɲani leminaxun luŋeyen tu. Sere be gana xaso, sere xore ɲani tugunaxun luŋeyen tu. Leyta shababi, n tugunaxun ga caginŋa, na keɲa, na keɲa, na bonte, na kampi, ŋen sallu ɲana moxo be na sagiya. Sere xore ɲantaxuno a ga simmene 30 sine, 70 sine, 60 sine, 80 sine, a ga natana tugunaxunŋa. Leyta shababi, yali n tugunaxun ga cagininŋa. Na keɲa, na keɲa. Wallahi len tugunen ti tugunaxun daxa mentu xa sere xa senŋotu. A ga taxunu Coran kamma, a ga taxun taxaden kamma, a ga kanapen kamma gillanti gille a yani kentu. وقدر العافية لا يعرف إلا أهل البلاء. Allah ge la jarabiye ɲankandi kubeni kamma. Kun kanti la xafiyantu meyentu. Soro beni la jarabiye ganti kamma, i kunti kentu. La jarabi gumu ɲani kentu. La jarabiye ganta maxa tume ngan kamma, haqili taxe ngan kamma, kili taxe ngan kamma. An kanti la jarabi, an kanti duna lungentu. Allah gedi serebe la jarabi, ken ŋa la hala be an ga ya, an kenti kentu. Allah gedi la jarabiye ɲankandi serebe a yani kentu. A dan jarabi tan lemme, a dan jarabi tan kinayi, a dan jarabi tan ɲaxenŋa, a dan jarabi tan ma, a dan jarabi tan pabayi, a dan jarabi ti taxalimma, a dan jarabi ti wuyalimma, a dan jarabi ti waxininŋa, a dan jarabi naburenŋa, a dan pitina ti remme, a dan jarabi ti fotanayi. En kama, an gana seberi yo kinoy la jarabu ko an gani tongondoy. Dunani la jarabiyen kay, dunani musiban kaɲay. Duna feti tuma no, ko yantoy tumana, ken palla mo taga nan to nali tuma duna. Xodi tume muro, xo si tampe, xo su le seme. Ken palo ga ŋa kile no butu ko xoto bane. Nanti dunani sura awuɲa fanxe kaɲani tuma kafe. Kille ke be an ga kamma no xusu an ga na ri. Gerinte ɲanan kane an da ga me fanxana, a nan panxa, an na fanxa, hana giri, hana sigi. Sasu ɲanan kane, ballo ɲanan kane, dango ɲanan kane, fetaxu ɲanan kane, kumu ɲanan kane, Sagamadu ɲanan kane, a yugo an na keti segene, a yugo an na deni. Duna ni ken bane ya ita. Xo xosi duna raga nan to nan tuma. Xalisi, mobili, saha, gomuye, a su ko fumante, yoxu, yugu sire, yaxarin cire, lencuru koni ke ko. Annabi ɲumun dango kane, 25000 annabi ɲimme, kondi kono da. Nanti dangiya iri, Alla mi la jarabi. Alla gede annabi ɲumun jarabi, a gede xefarun jarabi. I la jarabiyen ga xoro be su xallenŋa. أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل. Annabi ɲumun balawu ɲan xoro a su ya. فالأمثل. Alla gede musiba be yan xana annabi ɲumun ŋa, o ga sira nabawi yan ka mari mugu de. Muhammadu mi tuma de. Muhammadu buna Abdullah Abdul Muttalibi. A doroxoyen damben cugori. Na kotu, na laxen kara, na soyi kambo ɲerendi, na xurungon jogi, na tengen kara. Ke ɲa annabi ɲimma khairul bashari. Tege fo be gan posu tege foncuwa, kafiri ndi ke ɲa ke ŋa. A ga do fo mere, a me ɲi duna murunu, a me ɲi duna falle. A di mi me ɲi duna dun kan xibari, i ti naburi a ti ntey, a ti yaxarin ciren ti ntey. An ga xalisi ɲa mulla, an ga kanŋe ɲa mulla, an ga gode ɲa mulla. Muhammadu na ɲa tunka ɲugo, an ga tunka ɲugo a ti nti ke su ya. Ni bane ya muruna hamaxa. كلمة واحدة. واحدة i ta ko bi abika. A ko karaba o nan terinka. A ti قولوا لا إله إلا الله. Abu Lahabi ti أما هذا فلا. An ga ke ɲa mulla nti deberini. Xallan xotaxu, dundoraxu. Na meli garen ŋa nanti mingan kara kamma. Abu Lahabi me ni duna i lenki de, mi duguta de. I ga balla tonŋun ŋa, tonŋun payi, an na kine na ti bara. I ga finna sokotina, i ga finna jagana. I ga fini kumu ɲa murunu. I ga fini sedano ɲa murunu. I di jama sarance tano, أتباع وأشياع من الجن والإنس. Alla ga no kisa, Alla ga no tanga. وقدر الصحة لا يعرف إلا المرضى. Saha ke be go maxa. Yonki saha ke lunŋe, an te tu. Sere be ga ken daga metu, ken ni jangirante ɲa yi. Daga kuɲi lepitane. An da ntanin pili nan ciga kamma, ga saxa saxan kamma. Se nte da debere nte da na jelanga. الصحة تاج على رؤوس الأصحاء لا يدركها إلا المرضى. Sahan ni tunka ɲugu nkufune ɲa ga sahanto ɲin kollan kamma tunka ɲugu nkufune i da ga yilene. I kunti ken nkufune tu xa jangiranto ɲaxe ŋa gi yin kollon kamma. Bane sunanata. Nan keti gilli nan ci xo fulane moxo. وقدر الحياة لا يعرف إلا الموتى. Bire ke xa be o ga o nta lunŋeyen to xa furunŋo tu de. Furunŋu tini Alla da kota su. Furu yogo ni tini Alla, an ga ni ɲillandi kati duna i kota bane. Yogo na ti ay kota nanga bin ke da kota taxande. Yogo na ti ken xa taxande. Yogo na ti miniti bane, lere bane, 20 miniti, 30 miniti. Nka ma an ga ni ɲillandi kati duna ŋo tu nga kebe ɲana. Xa abada lante ɲana كلا إنها كلمة هي قائلها. هو قائلها. Diga me ɲana geri ko. Anti ɲana sage, anti ɲana abada. Alla mi ke ɲa xey fare da. Amma ɲa nebi ɲimme da. Amma ɲa woli ni ndanga. Amma ɲa komo surunda. Amma ɲa sahaba ni ndanga. Amma ɲa salafu, amma ɲa sere su danga. Fulane o ndaga kuɲi ita karamene 20 sina girani minne. Axa, kondi wori, kondi mugu. Ayi, sere su ga kebe sorondi nan na sorondi. Ken palle soronden xempani dunayi, réparation ni dunayi. Sere su ga do an dangi dango ɲa, an di yangonde bere, an da Alla naxa an do soro naxa nan tubi kata Alla. يا أيها الناس توبوا إلى الله جميعا. Alla na tubi kome ɲa mulla. Allah subhanahu wa ta'ala ti, malikanu be ga lari sutu, i ga astaghfirullahi ndeberni, i ga duwa ŋa, i ga Alla ɲagana soro da, komo be ni gi tubi kata Alla yi. I geri golu bure ndeberi, gi nimisi golu bure ŋa, gi tubi kata Alla yi, tin kama lenki, o koy duwa ŋo kuda ŋa, i gi du saga kata nke ŋa Alla, i ga aljanna mulandi ronda aljanna. O nti dundara wala. O nto falle fayini. E o tampi de. Nterin kandano. O tampi. O su yonkinin kutime. Lenki duna fitikiya. Ku fini o tampiya. Ku ngeti ngetini. Ku meti metini. Xoron taxu botu. Xoron giri botu. Xoron cege kammu. Xoron ɲanka wuredu. Fo xullen payi. Fo binnen payi. E nkama o tampi key de. O nto ta baka ku finiya, o na duna alhalan pay, duna ga moxo be sasa. Duna bono de, duna yille de. Kiyen ŋi baka ti moxo ŋa xa duna ken ti tebe ŋa de. Kiyen ŋi xenne ti moxo ŋa, wallahi duna nti batte ŋa. Haqilanto ɲani ketu, kilu gumu ɲani ketu, sere su ga do an nan xawa fanpene sasa, an nan tenŋa Allah. Shaqiq bun Ibrahim rahimahullah. A ti i di sorondi me ɲi digan xannu naxati ya, diga mukuni tonŋu ɲa yi. Xa i di ɲi i do ɲangollondi i mi me ɲi de. Digamu ɲa tonŋu ŋa xa ɲangolle ndo digamu i di me wali. A ti ken di kawa fi duna, a di lesemandi duna, soron na ti Allah komo ɲanoyi. Xa i di wori, i nti komo ngolle ɲana Allah da, i ni horo ngollu ɲa ɲana. Horon ni koyi, soro be ni ganti, o geti, kalle falle wundiye nti ɲana, wundiye falle korosinde te, o kumi saxu kenŋa. I sogo ɲana duna, sogo birini ɲani. Yalla butundini kota su. I bara la, i bara farenŋa. I ɲa la gonnoya. Kunga gollu be ni ɲana, ku be ni geta Allah komo ɲano kuya. Koma xu ke, i di ɲi digan xanne ɲani xa ɲangolenti da batenŋa. I ke mi soxu kenŋa de. Digamen pillandeni kanninŋa. I ti o wori sexen na Allah kite ɲa yi. Wori sexe ke an to maxa na Allah maxa. O nta xawa fo ɲana kebe go bagandini ken xadiru noxonŋa. I di ɲi manne, i di ɲi nti wurundo fofo bari kilunti taxunu, haqilen taxenti ɲana ma nabure ŋana kiti kitenŋa. I di ke digame ko digame lagan kilun taxundini, nanti o natu nanti wori sexen na Allah maxa. A gana kebe kini kome an xalle ni ke ɲa yi, xidi ɲi tonŋu fe. A su wurundo nabure ke a batenŋa lenki. I gana naburen kita i kilun na taxu, i geme naburen kita i kilun ti taxunu. Digan cikkandini kanninŋa. I ti innal akhirata khairun min ad-dunya. I ti lahara n posu dunayi. Lahara gana fosu dunayi, mannen cigi. Haga naburen kappa me duna danŋa. Hagi me goliɲa ti laharayi. Lahara n posu dunayi. Kabe ga maxa kani tamme, kani keregi kina Allah yi, kana lahara xobote. Kani fili ga maxa ka bane kina Allah, na lahara xobote. Keme gore ga maxa tankerege kina Allah, na lahara xobote. Wujune ga maxa komo kere kina Allah, na lahara xobote. Goro tammi ga maxa korogo kina Allah, na lahara xobote. A ti da ga ɲi digami ayi, ɲangolenti de. A ti ti diga naxatande, la budda lana min al mauti. I ti, ferdeli ɲani kallenŋa, wajibi ɲani kallenŋa, hadama gana biran kalla wajibi ɲani. Xiya i yilli walla xadi. I ga gollu beni ɲana, gollu ko antini xo sere beni gante kalla abada. Kompon na sigi me kama keme tasi, tankerege tasi, tanpille tasi, e tasini tammi, e tasini keregi, kani ŋo xobene, ɲiɲe ŋo xobene, wosiyo ŋi ɲana, kani tammi maxa Bomoko, kani keregi maxa Dakaru, ayi maxa Faranci, ayi maxa Ameriki, i mungu. Nanti kun kani telle a gi toxo. I ga goliɲana duna da. I xosu kori kilini, i ga goliɲana xummene danŋa. I ga lahara kanin tagana. I ga lahara kompon tagana. Allah ti feti sere mosonŋe. Inti mosonŋa xu deberini. Fana mosonŋa xu ŋosey. Hadama, a dan taga baka dore. Na dore xoti na ɲa motindo. Motinde ke na taga na ɲa hadama reme. A wose. Hadama wose. Yabna Adama wose. Fanken futini na wara faktirinti da batenŋa. Angi sefene nenen ca hantenŋa maxa. Anga sefe be kono xempante kiyen noxonŋa. Anna fo siren ko, anna fo buren ko. Kebe ga Allah soyini nan na ko, kebe ga Allah butundi nan na ko. Anna fo buren ko soronda, anna fo siren ko hadama reme, anta Allah tugana. Yaxe ŋa ŋa na noxulaten pa, anna ŋure pa hadama. Allah nta Allah tugana. Ke ɲana hadama reme. Xoron ke na Allah gundo, xoron ke na Allah bangi. O na tu ke kallerini ya de. Banta beli ɲani, anti dangini sereya, anti dangini yugoyi, anti dangini yaxariya, anti dangini leminey. Fonŋo muru no mungu do fonŋa, ke ŋini kalle a xore ɲani. Natan ŋoyi kota su, natan ŋo xoro no telle, wuyin xayi ɲemene. Hadama reme wuyinga, hadama reme ngani tu, nanti wuyinga ɲemene moxo be, anti nata deberi. Ke ɲani nterin kandanu. O na tu nanti kalle keni wajibi ɲa. Kalle ni ferdeli ɲa yi. A yugon kamma, hadama kamma. Xoron na sili fantangoro. O na kalle kane taxu. Tuwana yugo di wajunde yugo deberi wajunde xora video ŋo maxa xana arabe ɲa. Ke nganto o na wara be suna wo. A ti miside ŋalma minti maxambane yugo daga kati a ga wunu. I ti manda ŋuyindi. A ti ma karadi ma wori yimbe ɲa noxonŋa, jahannaba yimbe. A gi bono kota be, i geri bulu. Wuro ŋa i di ma wura ga yille ne jahannaba yimbe ɲa noxo ŋa. A ti daga na duwa ma da ŋa, maxa duwawun kutu Alla na hinne i tan duwanŋe ŋa. Maxa mbane ŋa duwa ŋa, ga duwa ŋa, a ti ma sino segi, sino seginde ŋi ti me di ma wori. A ga aljanna noxo ti ya umma. An da aljanna kita. A ti n da aljanna kita. Tan duwawu. An duwawun cababu Alla hinne ŋa di n bagandi jahannaba yi. A di londa aljanna xoron duwa furunda ŋa de. Kamme gana kutani falle toxo nigi jaya maxa. I jikken ŋo kamma. Xoron na maxa jikken kani bonondi. O gana ferilla nin callondi wida, o gana nafila nin callondi wida. Dara xote ɲande xoron na tambu sire rondi. O gana hinni Alla na soro kino xa i na hinno xa ino, i na duwo danga. O maxa mungu di batte ŋa saraxando duwanŋe ŋa. A ti mama ne ke kiɲaŋa. A ti verre bane, kopu bane xati xaye. Ke ɲani ke jahannaba kiɲi ke ya. An dan xoxone ɲaɲi maxa. An do kebe ga fabe hatuguningi maxa. A ti ndi ke lemine xujandaŋa. Saxa keri do ɲandi xujandaŋa. Xati xaye ŋa nari. Nan xallen duron kinaŋa xati an na mini. A ti kasi bane, an ken kasi bane, an ken kasi bane, nan minindi mangi fogu. Na ken kasi taganden kutuba ke, na jinke fa xalle na timmandi na minindi te. A ti ke ɲandi londi jahannaba. Kasi bane ken da ke londi jahannaba. O ku tele mane ko, o ku ɲiɲon xujana, o ku kanin xujana, xeyimu man xujene, xeyi maxantalle monte, an tele taxu deberinda no ŋure na kunciti. Yugo na maxa ke tantirindinde, yaxare na maxa ke tantirindinde, xadi sitindaŋa, xadi yetudaŋa di, xadi bulindaŋa, xadi tefindaŋa, ay yugo na xeyi maxantalle mon keri lew, xeye ke lungendaŋa, o ku tele mane ko Alla ju. Te i ne lemme, xati kasi bane, ayo ku xalle na loxo kendaŋa. Kasi bane, o kumi foɲa kenŋa. O ku gan kati worobine ɲimme kutunu bake. Na dofa baka kan noxo hari ji tepo an na maxa mini. O ku lay kendaŋa. Nterin kandano xari ke xisa fayde, keni xisa xore ɲa, xisa birante ɲana video ŋo maxa. Ane arabe ɲa ke ŋantey, o na yillandi kata xa arabe xanne ɲani. Xoron na xujande wara, o na ke kota simma, o na ke kalle simma. Yaxaru xa da habutun xurandi kati mere munŋa, xa da sondomun xurandi kati mere munŋa, nterin kandano. Leni njaxa suruni da hayay de. Mumini yaxaru ado silame yaxaru. O gana karawre munŋo fale xoro na tambu sire ronda Alla yi, Alla na tambu sire tugoyi. Duna ɲemeneya. Duna ni ɲeme foyi. Duniya fanna o dunanti dumene. Xoronci me o na tambu sire rondi. Annabilayi Musa do Xidiru xisanŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti remme ke sara no ɲa sere suru ayi. Ke ɲani geti na safandi. I ni kanŋe ke. I na korosi danŋa. O ku ke misroye debere o do muku Alla ni safana kan moxo. O kisimoro Alla ni safana kan moxo. O xoxone Alla ni safana kan moxo. Bone maɲa de ke te ngari fo bono di de. A ɲa sababu ya butu mbono sondomu mbono. Ndoxodun xullaxu ɲeme lew ke te nga fure. Wa meri faba non ti wala mo aljanna kitana. Wona Fatuma ni faba wara mo aljanna kitana. Kullun ya'malu ala shakilati. Be suga goliɲani i me a danŋa. Xoron duroxoto. O no du sorondi de. O nan cimme kalle ya, o nan cimme kalle falle, o na tu nanti wundiye ɲana, korosinde ɲana. O gana karaba kaduna yonki ɲambogo mi jofe qiyama ŋa de, o tele barzaxu ɲa. N terin kandano. Waxati ndo fo na sigire. Ke ŋa nto na fo ko meda. Xabara ŋo kane, koto ŋo kane. Ni sikire. Ndiga me ka gana sere be tora kama na yampi maxa ŋi duwa ŋa kara furunda. Futuro ŋa xati ɲano banŋe sasa. Ŋi duwa ŋa o gidan jugonda jonkuna Mamadou Jabira Alla ga na nema. A do faba do kawu do kisima sixali jallo ŋi duwa ŋa nda ŋa gusela muma, leya muma, gijalaga muma ŋi duwa ŋa da, malun kara muma ŋi duwa ŋa da. N terin kandano muma ŋi duwa ŋa da, ŋi duwa ŋa Habida ŋa o waxi yaxare ŋa Gambia jamane ŋa. Habini maga o duwa ŋa da ŋa. O duwa ŋa Jawara nin kanda ŋa. Alla gana nema ɲa waxi yaxare ke da ŋa. Ŋu duwa ŋa me ɲaŋe da ŋa din xana. Ɲame jagura ga gida ɲugon bonne ŋa o gida ɲugon patiye ŋa. Dembara sin jagura ga ŋu duwa ŋa jagili suda ŋa yugondo yaxare lemine ndo xirise. Mi fo bogu fo an terin kandano Alla gana nema ɲa kara furunda. Alla gana xaburan noro, Alla gana yampi maxa. Alla gano di kafe jannatul firdausil aala. Alla gano yimeni sorondi no kotandugu. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxi yaxare ɲano Mukulsum Jabira. Nan bo giri maxa leya gusela. Xirindi fo ke 00227 80 36 11 17.